Ishiwui ngachaili Tangkhul tui makashā kazangda lei, iram shong einana. Chiwui vang eina ina Meitei tui eina hānghaoga, aja mayangnao zangakha ina iwui lecture hi Shapshi tui einala khalatmipai jina, kha Meitei tui zanghao, Manipur mi zanghaokida ina Meitei tui eina rida hāngmihaoga. ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯪꯒꯥꯜꯒꯤ tribeꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯃꯈꯩꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯀꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯁꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ, Meitei tui arui kasāngda masāthuki da yang idam lakha. Meiteilonda yamna tenna, tenna kaji malai kai da ji. Yamna tenna haijage. Haige. Aina haigadauba lecture taugadaubashi Mark chapter 1, verses 21 daga hauraga 28 phaubagi warida. Aduda aina nganggaдаubani. Madugi warida Jishuna Capernaumgi synagogue da chatpa kanda, shengdaba thawai mi ama maduda ma unai Jishuna. Jishuna tamba kanda maduda makhoibu mishingdubu oja oiraga tamba kanduda, tambiba kanduda, mina mawongda yangraga yamna ngai. Haibadi Jishugi wahei tamba mawongshi yamna tonganle. Mi ateidi oja kumna tambiye. Jishudi oja kumna tambiba nate, madi matik mangal, magun leiduna tambiye na haiye. Adugidamakta mishingduna mawongda yangraga yamna surprise oiye na hai. Adu ngaktang natraga synagogue tuda shengdaba thawai changba mi amashu leirame hai. Mana Jishugi paose taraga tuminna leiba ngamdre haire. Aduda Jishuna mawongda yangraga, shengdaba thawai nangidagi thokro haina tanthokke na haiye. Shengdaba thawai haibasi jat jat leibane. Hujikki warida changriba migi shengdaba thawai haibasidi, shengdaba thawai amana magi migi manungda changraga mabu paiba. Madushu type amaneko, shengdaba thawaina paiba haibase. Shengdaba thawaina paibase atei jat jatsu leibane. Example da hairaga, aina paisa shida ngaokhardi, paisagi shengdaba thawai shina aibu changkharabane, aibu control taukharabane. Aina chāba thakpashi aina control taudraba, phattabagi chāba thakpashina aingonda control tauba oiradi, chāba thakpagi shengdaba thawaiduna aigi puknungda changraga, aigi life da changraga aingonda disturb taukharabane. Aina mi ateibu yengthiba, makhoibu aina nungshiba ngamdaba leiradi, phattaba, adugumbagi phattaba thawaidu aigida changraga aingonda control taukharabane. Eikhoi asida leiba mi makhaise phattabagi thawaina control taubase leibane. Adubu Mark ki waridagi eikhoibu haibadi, Jishuna lākraga, eikhoigi mamangda lepraga, phattaba thawaido thokro haina haibadu, eikhoigi matamdashu, nanggi mamangdashu Jishuna haibane. Tanthokkharabane. Eikhoigi puknungdagi, eikhoigi punchidagi tanthokkharabane. Eikhoina khangkidaubadi, tanthokkraba thawaido amukka aigida hanjinlakpadi aigi matungda leire. Aina aigi punchigi thamoido hāngbiradi, door do hāngbiradi, phattaba, Jishuna tanthokkraba phattaba laido amukka hanjinlakkane. Adubu aina hāngbidaradi, ma aibu karisu ngamroi. Karigira haibadi Jishuna tanthokkrabane, aduga eikhoigi punchigi door dushu ꯖꯤꯁꯨꯅ lock ꯇꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯡꯕꯤꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯕꯅꯦ꯫ ꯖꯤꯁꯨꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯦꯕꯥ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕꯤꯅꯤꯡꯕꯅꯦ꯫ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨꯅꯀꯣ, ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯦ, ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯆꯍꯤ 2000ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ, ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯖꯤꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ, thankful ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯜꯂꯛꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ Ithum school li kāda, college li kāda khalei atam tharan hili ojā ngatei ngateida samphangser jang. Ojā kaikhabing hi sātheiya, ojā kaikhabing hi masātheimana. Ojā sākatheibingwui athumwui pangshap chi khikhala jiakha nana yangungakha, ojā athumwui subject theikahai, mathālāk eina theikahaibing hi athumna chamchitheiakha, ithumna nganālaga ojā hiva hi theidalei, tamchitheidalei, theidalei da ithumna khuiwo. Kajiva chiya, ojā, khiwuivang jiakha ojāva china awui subject chi mathālāk eina theihaokida, ana tamkasā atam tharan chili pangshap chi shok china. Jishunala Capernaumwui synagogue li rālaga tamkasā atam tharan chili, awui tamkasā hi pangshap leilāka da mina shānkhui. Khiwuivang jiakha Jishuna tamchitheida khalei subject chi Varivarāwui wungram chi tamchitheida khalei da ana tamchitheida khalei chi. Jishuva Varivarāwui wungram ramliya themlāk kahai, theilāk kahaina da. Khiwuivang jiakha Varivarāwui wungram hi awui wungram da. Ana Akhava kasā wungram da, chieina awui mathālāk eina theikahaina da. Wungram chiwui awunga sāda khalei chi ashāvāna da. Chieina awui mathālāk eina theihaokida Varivarāwui wungram ana Capernaumwui synagogue li rākahāng atam tharan chili mibingna ashiva hiya theithangmeilāklei jang, thuklāklei, pangshap leilāklei da ali mibingna shānkhui. Awui wungram chiliya, ana lecture rākasā atam tharan chili awui wungram chiliya, iwui wungram chi i mashā ngasoda rāhaira. Iwui wungram chiliya amik khangapeobing chinala theihaora. Aphei katekbing chinala zatpaihaora. Khanā makashābing chinala shāhaora. Akhon makashokbing chinala shokhaora. Kazāda khaleibing chila raihaora da ana rāchitamchithei china. Atam chitharan chili synagogue li pamda khalei rai kaphung akha chi kasā eina mapamrarthui. Kajiva Jishu Khristana awui wungramwui pangshap chi khuirāhaiakha, kharaiwui pangshap chi khuirākahaina da. Chithāhaiakha makharaiwui aku akai chi apam chili mapamrarthu chila, ningrak kahaidala. Chieina rai kazangva china Jishuli question sāhaowa, ngahānhaowa. Pamri pamra machithuiya. Kajiva ari chi aruiya Jishuna kharaiwui ari chi rāhaisanghaola. Chieina aku akaibing chi ari chi samphangleoda, Jishu ari chi samphangleoda, pamriri pamrara machithu china. Awui atam hi kuphaira kaji hi rai kaphungva china theikahaina. Awui apam hi arui maningluimana. Apam hi aruiya awunga kathara, mapu kathara akha rāhaira kaji hi rai kaphungva china katheina. Rai kaphung hi ishiwui shapshinao kachungkha rai kaphung hili masāsangmana, ya? Rai kaphung hi athumna hāngda thāda, ai, ningwui eina kharāna da hāngvai. Iya, rai kaphung kala makaphā chipeewui pangshap lei kaji i shitsanga. Yang, ithumna mik eina makathei chipee hi leiya, rai einala rāshok kaji hi i shitsanga. Kha ishi Tangkhulnao marakhali rai phungda leida kazat hi, rai kaphung ser maningmana. Yang, kaikhabingva phasāli aku akai zanghaida khangashei, chieina mathemda rai kaphung kaji langvai. Kha kaikhabingli kachangkhat makaphāwui pangshap china rai rāsheikhut kajila ngavai. Chieina i rai kaphung hi lei kaji i shitsanga. iwui ojā kachungkhana mashitsangzālala, shapshiwui Bible kathem kachungkhana mashitsangzālala, iya chi shitsanga. Makaphāna ithumli rākapam hi apong kachungkha eina rāpangpaiwa. Akhanava makaphāpa china iwuili zanglaga ili shaikhut akha yang, ili phasā ngasai khangasak, laga akhon khangatei eina hāngkhangasak chithā rāpai. Kha rai kapung hi aning anang kachungkha lei. Kaikhava paisāwui makathar rai chipi china zanglaga ithumli shaikhutpai. Langkashowui rai chinala ithumwui wuklungli zanglaga ithumli shaikhut ngasakpai. Mikpai kashiwui rai chi ithumli rāzangpai. Khangamarwui rai, mapheokhami, mapheomi kathei chiwui rai, khamathangwui rai. Chieina rai hi ayur chāchāt lei jina wo. Ithum Tangkhulna kathei chi rai chimang maningla chang, kha chipi makaphā china zanglaga ithumli khangateili thāda shaikhut kapai kachungkha leida khaleina. Paisāwui rai kazang hi ithum kachungkachāngli khipāli, ithum katongli attack rākasāna yang, kaikhana chili tāzanghao, kaikhana matākazangla lei. Paisāwui rai kazang hi ithumwui apamlila chang rāshokda lei. Arui chang hi Nagalandli clean election kaji zatda leidala. Election ithum khanganing atam tharan chili tharlāk eina sāsa kaji hi. Kha mung tāluiki zatna. Khiwuivangla jiakha election sākha, kathar eina kasā maningla paisā eina sā kaji mong leiluikahai zatna. Ithum atamli leikasā, nathumna newspaper kaikhala paira, khikhalila WhatsApp lila awui pao hi zatda khaleina. Angaminao akha, Reverend Doctor Mazi Nakro da. Ithum atamli a hi Asian Christian Academy, Coxtown li leisai, chi atamli arui Hosur li shokhaina. A chili tamsā china, chiwui thili America kāi, local wui ngalā khuina. A hila election hili zangngai china. Tharlāk eina sāki, mashunglāk eina sāki chi. Kha ali aramna, awui shimkhurna, na mazanglu jihaowa chi. Makāmara jihaowa chi. Nawui acham khamathā chieina election makāpaimana. Na paisā kateokha heiphalungra jihaowa chi. Pheisā kateokha miphalungra jihaowa chi. Mibing hi katonga hi paisā kateokha milu, milu chithākha vote sangmira kajina da. Achonthang 2013 wui diang, Nagaland election chili shimkhur avavali paisā yaotāda khalei athumna average eina yangakha thing 10 maningakha thing 9 yaotāda lei da hānga. Chieina chili pheisā mitākahai hi, crore 560 shukha pheisā sāda election atam tharan chili mitākahaina. Da chiwui khalatpava ithum katonga hi Nagaland li shokda khalei, ishi Manipur la shokpamda leira da ina katheikhui. Pheisāwui rai zangkahai. Paisāli ningkachāng kakahao hi zangkahai. Chithākha ithum kathāda khi mathāda okthuiura. Achonthangwui Sunday chi ishiwui service kuphailaga i service akhali vā china. Chieina service kupkahai thili German wui preinao akha samphanga. Chieina ili, khamashung khangarong apongli na matuirarala da hāngda. Chithang chi ina khamatui chi khamashung khangarong apongli khamatuina. Kha miwui church sāhaida ina thāda yanglai eina mamatuipai tu. Pheisāwui mong kasā hili khakpik kasā mongli ina yanglai eina makharpai tu. Chieina ana ili khakchang kahāngpava khisāda yanglai eina makharar khala kajina ili. India wuili makaphā, makhayā, makathar kachungkha zatda lei. Matailāk eina Vareshiwuili zatda lei, khisāda makharar khala kajina. Ana hāngda Germany wuili naoshinao, kachot kachāng, kathai kachām naoshinaobingli khangachon group akha, NGO akha, Kindernothilfe da lei chi, German tuina. Chi kakhalatpava, khanangda khalei, darkar leida khalei naoshinaobingli ngachon khavai kajina. Chiwui organization akha lei chi. Ashina khareliya India li chotda khalei orphan kasā hi chang. Hikathā hili paisa kachungkha chihorai chi. Kha achakum, achakum chi paisa machihorāthui chi. Modi na kakham pam maningla. Kha athumna paisa chi kali shichinda leikhala yanglakha, paisa chi naoshinao chotda khaleibing, khanangda khaleibing chili khami maningla, kha pheisā khuida khalei NGO bing china athum khalatta sāzākahai. Chiwui vang eina aruiwui pheisā chi machihongthu na. Chikathāli na khararlu da ana kahāngna wa ili kahāngpa chi yang. Pheisā hili malipkahai, pheisāwui rai zangkahai hi thāda politician mang maningmana, church wuilila kachungkha zangkahaina. Tangkhulnaoli rai kazang hi kachungkha lei, kha ina khanaola akhamang hāngga, langkaso rai kazang hi ishiwui leida lei yang. Ina tamkhui khavai, shukhui khavai maleiluimana. Nana kahāng chi ina nganāda iwui vang suitā khavaina, makhuisangmara. Kaji yang, iwui tui eina zatlu, kaji hi ishi Tangkhulwuili kha khaleina. Tangkhulwui tui hi, langkaso hi, Ojā Tuisemnala hānghaira de, khareli, chiwui vang eina ali ishi Tangkhulnaona maringphāmada, ali hāngvali khuikādala. Langso hi ishi Tangkhulnaobing hi, langkasowui rai hi, aku hi zangda lei hi, ithum chila kateokha khikhala sāphalungra. Hamkazang hi kateokha leiphalungra. Ojā Rejoice wui thāda hamzang theilāk kahai sāphalungra. Deacon shokkahaiwui ngachai hili hamzang theilāk kahai kachungkha lei. Ojā Thatrolong hi themlāka, theilāka, chuilāka, kha ithumwui level li nemlāk eina khangaso thāda hamkazang hi ithum hi theiphalungra. Pheisā hi kasāda ithum Bangalore li leira, kasāda maningchāngra khala sai. Ot kasā iwui tolop shaphaira kaji maleilākmara. Tolop hi kateokha kāngai kaji leiser. Pheisāli ithum kateokha ningchāng kateokha leiphalunga. Kha ithum khararnaobing eina nathumna kateokha tamkhuingai, tamkhuipai leiakha hithāda hāngngai. Ithumwui mirinli kashāng hi pheisāna shāngkhangasak maningmana, kha ngasotnaona shāngkhangasakna. Achonthang chi ishi church WhatsApp lila arui Ojā Aso Shanglaina Ojā Ngashitmili akha laa kachi horā de. Alan Jackson chang, country singer pana chi horā de. "The Older I Get" kajiwui laa chang, i rarmamānakha khikhala kaji. Chieina Alan Jackson hi thāda ithumli rarkhameiya singer, country singer. Chili ana line akha zangda lei de. I rarmamānakha shāngda khalei hi iwui pheisāna maningmana. Kha iwui ngasotnaobing hina, ina yanglaga, iwui ngasotnao kachung hi theilaga i shānga da theikhui jide. Pheisā pāli khangamar hi madarkarmana. Kha ngasotnao khalei hi darkar sā. Nawui ngasotnao leiakha na shāngkahaina wo. Da ina arui hili nganingda leila nathumli kahāngda khalei, ina thāda Alan Jackson na hānghaoda kahāng maningmana. I kachangkhat katheina. I shānga jipai, khiwui vang da iwui ngasotnao kachungkha lei. Bangalore li lei, Manipur li lei, apam khangateili lei. Hikathā ngasotnao chi, hikathā ngasotnao khala jiakha, ina i chothaira, i khananghaira jiakha, rānganingki ji. Ili leishiki ji ngasotnao leida khalei. Athumwui vang eina i shānga da i hi khuida khaleina wo. Then ithumwui mirinli kashāng hi leikashi ngasotnaobing, ngasotnao eina kharā kho. Lan eina kharā maningmana kaji hi ithumna theikhuira. Jishu Khristana rālaga awui pangshap chi kaja eina rāda, a hi Galilee wui awungala maningmana. A hi pāngmonla maningmana, pāngmacha atamli pāngmon maning pangshap lei jina. A hi kathema ojā kasāla maningmana. Awui pangshap hi mili sheba kasā chi eina kharāna. Chieina Jishu Khristawui sheba kasā pangshap chi aja ithumna deacon kapangsang kahaibing hili, chili shuda sālu kajina. Deacon bingwui pangshap hi, kala church wui ngasotnao nathumwui pangshap hi, sheba kasā eina Jishu Khrista thāda rāshokngasaklu kajina. Ithumwui pangshap hi, ithumwui lan eina maningla, ithumwui kathem eina maningla, ithumwui pangshap eina maningla, kha sheba kasāwui, chieina rāshokngasaklu Jishu Khristana. Jishu Khristana ithumli sheba sākhangai hi, ishiva Tangkhul tui eina jiakha fuphei mei kachui thai kajide. Sāngainaida a hi, kasā eina mapamra chila. Arui ithumna Mark wui kapi kasang tuizā 21 eina thuilaga 28 eina tangda hi, ishi Tangkhul tuili mazangmana, English tuilila pamthāda mazangmana, kha Greek tuili pākha, chili tuiyār akha zangda leide. Ngalāngda, ngalāngda, ngalāngda kaji hi kathum sida zangda leina. Jishu Khristana ngalāngda synagogue li vāzanga. Chieina ngalāngda ali makathara mi akhana ali question sāi. Kala ngalāngda awui tekhamatei chi Galilee katongali phāhaowa ji. Mark wui Jishu Khrista hiya atam hi makhaleina da ve. I kaphā sākhavai ot hi, i atam maleithura, sāra, sāra da, hathu, hathu eina sāzatda khalei Jishu Khristana wo. Chivang eina rākhaleolaga a hi mili thāda mathālāk eina khararchanla masāmana. Rākhaleolaga makaphāpa chili challenge sākahaina. Na khipākhala jila kahāng khangahānla atam maleilui jina. Jishu Khrista hi ithumwui vang sheba sākida katot sashi eina zatda khaleina. Arui atam hili ithum hili rālaga ana ithumli yanglaga, ithumwui rai kaphung chili, shokhaolu, zatthuihaolu, da hāngda khaleina. Thuikahaina, ithumwui raibing hi, ithum eina thuikahaina. Ungluirala, nawui tungli lei. Khayāmpa chiya, kakashampa chiya, Khristawui pangshap dala. Kha ungzangngasakluirala nawui mirinli, nawui tungli lei. Nana nawui wuklung khamong somiakha, paisāwui rai chinali ungzangluipai. Langkasowui rai chinali ungzangluipai. Khangamarwui rai chinali ungzangluipai. Kha Jishu Khristana yamshokkahai chi, chieina tāngasakhaosa, ithumwui mirinli. Ana sheba sāmikahai chi theilaga ithum ringphāsa. Kachangkhat awui wungramwui kharaiwui pangshap chi chihomikahai ko. Ari chi, kharaiwui ari chi shaisa. Kala makaphā akha chi marāluikhavai vang, ithum akha eina akha katomngaroksa, sheba sāda leishingaroksa. Jishu Khristawui pangshap chi theilaga ithum ali ningshilāk eina katomda, seihā sāda okthuisa, ningshi sodan. Amen.